ورحمة الله وبركاته. وأسمع المؤمنين وزمرة الصالحين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم عيد الأضحى أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام، فإذا صعد الخطيب على المنبر يخطب فليتكلم أحدكم، ومن تكلم منكم فقد لغا، ومن لغا فلا ثواب له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، نحمده سبحانه وتعالى الذي جعل الخليل إبراهيم إماما لنا ولسائر البشر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الجبار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث للناس لينقذهم من كيد الشيطان وينجيهم من عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. وقال أيضا في الآية الأخرى: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ما ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Kaum muslimin, muslimat rahimakumullah, jamaah salat Idul Adha. Pada laoni mai mappangawe ale, mappoji temmaggangka nennia pannessai asukkurukeng marajata lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase temmappettuna nennia apainringeng simatana, naipada engka mannekki rapi essoe, esso alleppereng korobae, nasaba akkamasena nennia apatirong mattentuanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naipada engka hadere ri lalenna iya onrong malebbi'e, sikira-kira makkattai tuntu'i riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala melalui pelaksanaan pasilennerengngi sembajang alleppereng korobae atau salat Idul Adha. Iya weddingnge riala pakkuraga lolongengngi alabangengnge ri lino nennia amaupekengnge ri ahera. Kotoparo paimeng salawat nennia pappassalama, marilah kita senantiasa kirimkan lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seddi tau nasserri pammase, iya pura nalanti'e Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na tanae, pallebbangngi apatiroang mattentuna, iyanaritu agama sellengnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Majeppu ri lalenna iye esso marajae engka duang rupa melo upallebbang ri sese alebberetta sikira-kira male assiparingerangeng, iyanaritu passalenna hajjie nennia passalenna akkorobangnge. Iyae duae gau pura kajajiangngi ri tempona pangngulutta Nabi Adam alaihissalam, kuwaetopa pangngulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pelaksanaan ibadah haji adalah merupakan salah satu perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah diperintahkan kepada umat sebelum kita, umat sebelum umat Rasulullah. Demikian juga ibadah kurban. Sehingga syariat ini disebut dengan syar'u man qablana, syariat yang berlaku sebelum kita dan tetap berlaku sampai sekarang ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Taroni cedde, urampeangngi passalenna hajjie ri wettunna pangngulutta Nabi Adam alaihissalam. Irampe ri lalenna haddese kudesie, makkeda, "Ya Adamu, hujja hadzal baita qabla an yahdutsa alaika hadats." Qala Adam, "Wa ma yahdutsu alayya ya Rabbi?" Qala, "Ma la tadri wa huwal maut." Qala Adam, "Wa mal mautu?" Qala, "Saufa tadzuquhu." Bettuanna, "E Adam," naseng Puang Allah Ta'ala, "hujja hadzal bait." Pasilennerengngi hajjie okko masigi'e, iyanaritu Masjidil Haram. "Qabla an yahdutsa alaika hadats," rimunri de'nanapa napoleiko seddi anu kajajiang. Jadi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat itu memerintahkan Nabi Ibrahim, apa, Nabi Adam alaihissalam untuk melaksanakan ibadah haji pada waktu itu di Mekah dengan berbagai rangkaian ibadah haji. Nappa makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma yahdutsu qabla an yahdutsa alaika hadats." Rimunri de'nanapa Adam napoleiko seddi anu kajajiang. Namakkedana Adam, makkutanana pangulutta Adam alaihissalam makkeda, "Wa ma yahdutsu alayya ya Rabbi?" Aga melo kajajiang ri aleku, e Puang? Qala, "Ma la tadri wa huwal maut." Mappebali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iyanaritu anu de'e missengngi." Seddi kajajiang de' missengngi, iyanaritu riasengnge amateng. Makkedani pangulutta Nabi Adam alaihissalam atau neneta Adam alaihissalam, "Wa mal mautu?" Aga yaseng mate? Aga passabareng nasaba wettuero de'pa gaga to mate. Makkutanai neneta Adam alaihissalam, makkeda, "Aga yaseng mate, Puang?" Qala, "Saufa tadzuquhu." Namakkedana Puang Allah Ta'ala, "Matti'pi mupineddingi riasengnge amateng." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Nabi Adam alaihissalam bersama dengan istrinya, iyanaritu Siti Hawa, melaksanakan perintah Allah ini. Setelah beliau melaksanakan perintah Allah, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Ya Adam, qadaita nusukak?" Qala, "Na'am ya Rabbi." E Adam, majeppu pura mupasilennerenni sininna pakkasiwiang hajjimmu? Makkedani neneta Adam, qala, "Na'am ya Rabbi, iye Puakku." Qala, namakkedana Puang Allah Ta'ala, "Fas'al hajataka tu'ta." Narimakkuannanaro Adam, illauno aga mancaji hajja'mu, aga mapperluang majeppu yarekko. Qala Adam, namakkedana pangulutta Adam, "Hajati an taghfira li dzambi wa dzamba waladi." Naiya hajja'ku, Puang, iyanaritu taddampengengngi dosaku. Kuwaettopa dosana ana'-ana' eppoku, keturunanku. Qala, "Amma dzambuka ya Adam, faqad ghafarnahu hina waqa'ta bidzambika." Namakkedana Puang Allah Ta'ala, "Yakkeppaha dosamu Adam, majeppu waddampengenni wettunnu tatteppa ri lalenna gau' dosae. Wa amma dzambu waladika faman arafani wa amana bi wa saddaqa rusuli wa kutubi ghafarna lahu dzambahu." Iyannamua dosana ana' eppomu Adam, iyanaritu waddampengengngi narekko najeppuika, naissengnga, natepperrika, nennia napattongengngi sininna suroku nennia kitta'-kitta'ku, nappa waddampengeng dosana. Di dalam hadis qudsi ini nampak jelas, makkeda idi sebagai manusia tidak mungkin terlepas yang namanya kesalahan. De' yulle leppe' pole ri dosae. Narimakkuannanaro untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelas apa yang perlu kita lakukan. Pertama, ijeppui Puatta. Taggurui. Kita harus belajar siapa sesungguhnya Tuhan kita. Aja ikapuang-puang. Nasaba syarat pertama untuk mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keselamatan awu mabekke ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ijeppuiwi Puatta. Rissengngi iga Puang. Yang kedua adalah itepperri, yang ketiga iyanaritu ipattongengngi sininna surona Puang Allah Ta'ala. Itepperri sininna kitta-kitta'na anu napaturungnge ri lebo'na tanae. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itulah ya bicara rippe'na passalenna hajje wettunna pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Yanna mua korobae. Itu pun juga sudah disyariatkan pada masa Nabi Adam alaihissalam. Itu terjadi pada anak beliau yang bernama Habil dengan Kabil. Wettuero engka seddi anak makkunrainna Adam alaihissalam yang bernama Iklimah, dua uruane poji, iyanaritu Habil dan Kabil. Kedua laki-laki ini bersaing memperebutkan satu perempuan ini. Nasaba sure-surenna muto, nasaba de'pa gaga tau laing wettuero. Sehingga karena keduanya bersaing, maka disyaratkanlah untuk melakukan pengorbanan. Ini seddi to isyarat makkeda narekko engka hajjatta matanre lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang mesti kita lakukan? Iyanaritu haruski berkorban. Haruski mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang diperintahkan oleh Habil dan Kabil. Isuroi makkoroba. Walhasil apa yang dilakukan? Habil mengorbankan. Nalai olokolo'na kaminang makanja'e, kaminang napojie, waramparanna kaminang napojie, nakkorobangngi. Sementara Kabil iyanaritu nalai wassele atau waramparanna kaminang matunae, nakorbankangngi koritu. Walhasil yang diterima adalah kurbannya Habil, karena dia yang memberikan yang terbaik. Sehingga iga jaji pubaine Iklimah, iyanaritu Habil. Naiyakia nasaba karena dendam kusumat yang berada dalam diri Kabil, tette'i de' natarimai keputusangngero. Walhasil, apa yang dilakukan oleh Kabil, naunoi sure-surenna riasengnge Habil, itulah yang diabadikan di dalam Al-Quran. Sehingga wettunna pura nauno Habil, iyanaritu bingung dia mau apakan saudaranya itu, nasaba de'pa naisseng yasengnge mallemme tau mate. Ipaturunni ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala seddie manu'-manu' makkae okko padang pasir'e, koniro naita dan diinspirasi apa, Kabil ini, rikkogi carana nalemme'i sure-surenna. Seperti itu kurang lebih yang disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian selanjutnya, passalenna hajjie nennia korobae wettunna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini adalah sudah masyhur sekali di antara kita. Makkeda wettunna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam pura napadecengi Ka'bae, risuroni ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pasilennerengngi hajjie bersama dengan anaknya Nabi Ismail pada waktu itu. Bahkan Allah memerintahkan Nabi Ibrahim alaihissalam untuk memanggil semua umat Islam di segala penjuru dunia sebagaimana yang tercantum maknanya tadi yang dibacakan oleh imam kita pada saat memimpin salat Id. Mannessai koro, risuroi pangulutta Nabi Ibrahim mangngolli ri seddie onrong untuk molli manengngi tauwe pasilennerengngi apa, hajjie ri sesena tau polle. Itulah yang terjadi pada saudara-saudara kita sekarang ini yang berada di Mina untuk melaksanakan bagian daripada serangkaian manasik atau ibadah-ibadah haji. Mereka melempar, mereka melakukan berbagai kegiatan nasaba parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba teppe simata nennia patu tunduk semata tau'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada umumnya narekko ritai, ripikkiriki, riangngajingngi yarodo ibadah pakkasiwiang hajjie, sitongeng-tongenna de' namattama ri akkaleng. Tidak dapat dijangkau oleh akal apa maknanya semua itu kita lakukan. Tapi tidak ada satu orang pun yang tidak mau melaksanakannya. Namua manrasa-rasa secara pandangan mata kasar, masessa ladde tauwe, naiyakia narekko itanai tauwe makkeda eloki gappi gawi, pasti pada makkeda elo manengngi. Sebab kenapa? Keimanan dan ketundukan, kepatuhan, apa pun yang diperintahkan oleh Allah, pasti itu yang terbaik. Dan itulah yang terjadi pada, ya, umat Islam, saudara-saudara kita yang ada sekarang ini. Setiap hari, beberapa hari, 3 hari, kalau sempurnanya, mallulisui. Pole ri kemana, lao ri onronna maddempe. Kalau kita mau pikir, apa maknanya itu? Aga antung-antunna, kalau bukan iman dan takwa. Tapi begitu karena semangat iman, terik panas matahari, kecapean apa dan sebagainya, semuanya itu hilang untuk melaksanakan perintah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Engka biasa makkeda, lokkaki maddempe setang. De'na mungkin. Itu adalah tidak benar. Kalau Nabi Ibrahim pada waktu itu, iya, melempar setan. Dan itu adalah kita menapaktilasi jejak apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim pada waktu isurona makkorobangngi gere anakna. Tapi tidak tepat lagi narekko idi orang yang melakukan ibadah haji makkeda to lao koro maddempe nasaba lokki rempe setangnge. Mabela ladde'ki lo maddempe setang. Magi? Nasaba ko ri kampotta he, maga ladde mutomma setang. Tapi parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tidak mungkin ele monro koro setangnge. Setangnge anu macca. Iga setang maddongo-dongo lo monro koro. Namannessa makkeda majjuta tau lo rempei esso-esso. Tidak mungkin dia melakukan. Tapi kenapa kita melakukan? Seddi bawang kata kunci, nasaba parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppe simata, yakingngi makkeda pasti ada hikmahnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin, jamaah salat Id rahimakumullah. Selanjutnya, kita melangkah kepada persoalan bagaimana kurban pada masa Nabi kita. Alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan sampai kepada kita. Di dalam ayat Al-Quran jelas Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Sesungguhnya Kami telah memberikan kepadamu, Muhammad, Al-Kautsar, nikmat yang begitu banyak. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna a'tainaka," sitongeng-tongenna iya, ikkeng Muhammad, majeppu pura warenno Al-Kautsar, nikmat yang begitu banyak. Di dalam ayat ini, Allah secara khusus memukhatabi Nabitta. Iya nasampaikan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabitta ri lalenna ayat. Naiyakia sitongeng-tongenna adalah berlaku untuk kita semua. Allah menegaskan di dalam surah ini, makkeda sitongeng-tongenna iya Muhammad, majeppu pura warenno tu mennang Al-Kautsar, nikmat yang begitu banyak. "Fasalli li rabbika wanhar." Narimakkuannanaro, assembajakko nasaba Puammu, nennia akkorobako nasaba Puammu. Dua hal ini yang perlu kita lihat. Menarik untuk kita kaji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Samanna iha Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napaingekkiki idi umma'na Nabitta makkedae, "Saya telah memberikan kalian nikmat yang begitu banyak." Begitu banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita selalu mendengarkan ayat yang berbunyi, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Yakko meloki rekeng-rekengngi pappinyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napupeddi-pedditta, napukasiasi-kasiasitta, de gaga seddi tau mulle nrekengngi pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri alena. De gaga. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Tapi di dalam ayat lain Allah mengancam kita. Memberikan informasi kepada kita, "La in syakartum la azidannakum," narekko isukkuruki ro denre, majeppu napatattambai Puang Allah Ta'ala. Naiyakia, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid," narekko mukapereki, majeppunna paccallaku maha pedih, kata Allah. Artinya kita tidak mensyukuri. Lalu Allah mengatakan, "Fasalli li rabbika wanhar." Samanna iha Puang Allah Ta'ala nasingekki. Samanna iha Puang Allah Ta'ala nakkedaiki makkeda issengngi tu mennang aleta. Yakko yasengngi aleta to mateppe tongeng-tongeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, umma ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasuroki Puang Allah Ta'ala makkeda assembajangngi nasaba Puatta. Akkorobaki nasaba puatta. Dua perintah yang ada di dalam surah yang terpendek di dalam Al-Quran ini disampaikan oleh Allah kepada kita setelah Allah menyampaikan bahwa kami telah memberikan nikmat kepada kalian yang begitu banyak. Issengngi aleta, assembajangngi. Iyaro sembajangnge, jamaah Jumat, jamaah Idul Adha rahimakumullah, de gaga tau de naulle pigau'i. Dan tidak ada ibadah yang tertinggi nilainya dibandingkan salat. Yaseng itu malebbi hajie, tapi lebbi palebbi'na sembajatta. Oleh karena itu sangat-sangat rugi narekko engka tau pura napasilennerenni hajie, naluru de mupa napedecengi sembajanna. Sab de'na gaga cowa lebbi tu sembajangnge. Tidak ada ibadah yang lebih mulia dibandingkan dengan salat. Dan salat yang termulia adalah salat lima waktu. Salat lima waktu yang termulia adalah apa? Iyanaritu sembajang subuh, nasaba iyatonaro kaminang mawatang ijama. Makkeda kaidah dalam usul fikih, al-qadru, apa, al-ajru tuqaddaru ala qadril masyaqqati. Na iya appalangnge riwale'i sesuai dengan tingkat kesulitan perbuatan itu. Pede mawatang ijama jama-jamangnge, pede matanre appalanna. Ternyata salat subuh adalah paling berat dilakukan, kecuali kalau sudah menjadi kebiasaan bagi kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang kedua adalah wanhar, makkorobako nasaba puammu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samanna ya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, yakko yasengngi tongeng aleta, sukkuruki pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama yang kita harus lakukan adalah salat, yang kedua adalah berkurban bagi orang yang mampu atau punya kelebihan. Itulah hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mulai pada hari ini, bagi yang meyakini bahwa 10 Zulhijjah jatuh pada hari ini, mappammulai risyariakan untuk makkoroba angkanna tellungngesso mangngoloe, iyanaritu ayyamut tasyrik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Passalenna korobae adalah sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan begitu mulianya passalenna korobae, sehingga sebahagian ulama menganggap bahwa berkurban itu adalah wajib hukumnya bagi orang yang punya kelebihan. Setiap masuk waktunya, de'na pada hajjie. Makkeda ciceng maki nawajika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya korobai pada sembajangnge. Assalenna dapi wettunna, nasuroangngi Puang Allah Ta'ala pigau'i. Assaleng tame wettunna makkorobai 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah, kita disyariatkan, diperintahkan oleh Allah untuk berkurban. De weddingngi makkeda, "Pura tona tanriolo, pura tona 20 taung labe'e." Akan tetapi setiap saat kita dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukannya. Bahkan sebagian mengatakan bahwa itu hukumnya adalah wajib. Ini menurut pendapat Imam Abu Hanifah bersama dengan pengikut-pengikut beliau. Nah, iyakiya imam-imam yang lain termasuk Imam Syafi'i mengatakan bahwa sesungguhnya ibadah kurban itu hukumnya adalah sunnatun muakkadah, bukan wajib, na iyakiya sunnat yang sangat-sangat dianjurkan. Nasaba dasarna aga, makkeda Nabitta dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu," makkeda pangulutta Ibnu Abbas, "Purai wangkalinga surona Allah Ta'ala makkeda, 'Salasun hunna alayya faraid.'" Engka tellu passaleng perkara waji'i ri seku, "wa hunna lakum tatawwu," naiyakiya sunna'i ripallawangennu tu mennang. Aga naseng Nabitta, iyanaritu al-witru wan nahru wa salatu duha, iyanaritu sembajang wittiri'e, yang kedua iyanaritu makkorobae, yang ketiga adalah salat duha. Ternyata witir itu adalah wajib bagi, iya, waji'i ri Nabitta, naiyakiya sunna'i ko ridi. Kurban itu adalah wajib ikko Nabitta, sunna ikko ridi. Sembajang duha adalah wajib ikko Nabitta, naiya sunna ikko ridi. Ini menunjukkan bahwa tiga hal ini adalah suatu ibadah yang sangat mulia sehingga diwajibkan kepada Nabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian selanjutnya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sering kita mendengarkan betapa mulianya ya ibadah kurban ini. Oleh karena itu, terlepas dari perbedaan pendapat. Yakko naremme tokki kelebihan Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, engka laloki, ya, berusaha pasilennerengngi parentana Puang Allah Ta'ala. Sebab satu kata kunci, tenna suro bawaki tu Puang Allah Ta'ala figau'i seddie jama-jamang. Yakko nasuroki Puang Allah Ta'ala, pasti ada hikmahnya, pasti maegi decenna lao ridi, na nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala figau'i. Salah satu kemuliaannya rirampe lalenna haddese'na Nabitta yang artinya dalam potongan hadis itu makkeda, iyatu appalanna makkorobae makatti ladde natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam hadis itu dipahami makkeda, sebelum de'pa nalettu iyaro darana olokolo'e narekko rigere'i ri tanae, lettu memenni appalanna korobae ri sesena tau pigau'e, ikhlas karena Allah, iyanaritu makkorobai karena Allah Ta'ala. Terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada dasarnya kurban adalah sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai wujud kecintaan kita kepada-Nya. Nasaba magi, iyapatu nariasengngi, ya, betul-betul cinta kepada Allah, melaksanakan perintah Allah, narekko engkaki makkoroba. Kalau memang kita punya kemampuan. Ya, engkaki makkoroba. Ini adalah merupakan ibadah, pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu pada elo'ki pede makawe ri Puang Allah Ta'ala. Karena orang yang paling mulia di sisi Allah di hari kemudian adalah orang yang terdekat dengannya. Naiyakia makkedai anre gurutta pattasawuf e. Kata hikmah, ya, dikatakan dalam satu kitab, makkeda, "Idza aradta an ta'rifa makanataka indallah, fa'rif makanatallahi fi nafsik." Yarekko elo'ki missengngi makkeda pekkogi kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, engka muki ga termasuk tau ripujinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, adalah kita termasuk orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai anre gurutta pattasawuf e, "Fa'rif makanatakallah fi nafsik." Lebbi rioloi pijeppui, ya, makanatallahi fi nafsik, maga onronna Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kedudukanna, kegi kedudukanna Puang Allah Ta'ala, maraga kedudukanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna atimmu, ri lalenna alemu. Bettuanna, narekko simata ripuati Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, simata mainge'ki ri Puang Allah Ta'ala, laksanakan parentana, niniki pappesangkana, iyatonartu iyala dasar, begitulah tingkatan kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa, paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Makkuro kapang magangku wedding upallebbari sese allebbiretta, sikira-kira male assiparingerrang ri lalenna katobba allepperetta ye. Mamuare engka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata nawinringngi untuk pigaui parentana, baik yang bersifat wajib maupun bersifat sunat. Demikian juga nawinringngi, narengngi Puang Allah Ta'ala kekuatan untuk senantiasa menghindari larangan-larangan Allah, baik yang bersifat haram maupun yang bersifat makruh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد المحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم وسلوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.